Арқып докумонунаны тыһынчы 905 сыллааққа мус устар сүрбе күнүгер омаллаан нэһилиэгер сельскей клуб үлетин саҕалаабыта. Бу кемтен Балагур нэһилиэгер культура үлетэ саҕаламмытынан белиэтинер. Себиидисэйинэн культ просвет училищаны саҥа бүтерен кэлбит Анна Ивановна Семенова тыһынчы 902 сылга диэри үлэлиир. Онтон тыһынчы 902, тыһынчы 905 сылларга диэри Василий Аристархович Жочковскай себиидисэйинэн үлэлээбит. Ити сыллар эдер ытчаттара ахталларынан тыһынчы 905 сыллааққа нэһилиэкке саҥа электрическай уот үлэҕэ киирэн саҥа дьыл барааһынньыгын клубка көрсүбүттэр. Ол кэмнерге нэһилиэк уусуран самодеятельныһын көхтөөх кыттааччылара Мария Петровна Саморцева, Евдокия Михайловна Посельская, Василий Семенович Карпов, Василий Николаевич Павлов, Зоя Сафроновна Павлова, Гаврил Семенович Нестеров, Клавдия Афанасьевна Окрокова арас тәрәһендәргә кыттан жон биһиребилин ылбыттара. Жичковский Василий Аристархович кенниттен себиидисэйинэн, Карпов Василий Семенович, Онтон Жирков Василий Иннокентьевич тыһынчы 906 сылга диэри үлэлээбитэ. Архив документтарыгар суруллубутунан көрдөккө тыһынчы 906, тыһынчы 967 сылларга себиидисэйинэн үгүс киһи кылгас кемнерге үлэлээн ааспыттары. Нэһилиэкке культура үлэтэ сайдарыгар хас биирдии үлэлээн ааспыт жоҥмут бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киндерсен сайдыыны салайсан кэлбиттеригер махтана саныыбыт. Тыһынчы 906-11-6-12 сыллааққа колхоз тәрийитинэн Алексеев Иван Гаврилевич улахан үлэни ыытан 242 местелээх саҥа клуб улуу өктө барааһынньыгын көрсө үлэҕэ киирбитэ нэһилиэк бир улахан ситиһитэ буолар. Манна прорабынан Захаров Павел Егорович, Никитин Иван Иннокентьевич, Шестаков Иван Павлович уонна бары бир дойдулаахтарбыт комсомоллар эдер ытчат үрдүк таһарлаахтык үлэлээн нэһилиэкке клуб дьиэтэ баар буолбута. Дьэ бу кэмиттэн ытчат тымсыр-сирэ клуб буолбута. Фойета спортивный саала кэриэтэ буолан үгүс элбэх күрэхтэр ыытыллар эбиттэр. Тыһынчы 967 сыллааққа саҥа үөрэҕэ бүтерен кэлбит Клавдия Кузьминична, Майрод Александрович Наговицыннар культура дьиэтигэр директорынан, методиһынан, уусуран салайааччынан отуттан тахса сыл культура сайдыытыгар дьон сыннялаҥын тариигэ үлэлээбиттерэ, эдер саастарын эрчимин, үгүс сыраларын биэрбиттерэ. Кинилэр салаяр, аяр коллективтара, ырыы үнкүү ансамбллара, арас тахымнаах фестивалларга, уусуран самодеятельность көрүүлэригэр, күрэхтэригэр үгүстүк ситиһилэммиттерэ. Майрод Александрович Балагур нэһилиэгин хоорун түөртүнтэн тахса сыл айамнылаахтык, беренилээхтик салаян кэлбитэ. Хорга арас көлүөнэ дьон ырыы абыгар ылларан күүстээх үлэҕэ үөрэххэ ситиһи кынаттаммыттара.
hata yerkelde ökürük gelgiyen ödürdü simenen genkile munara nendere dolguyda Балагур хора амма улуһугара саха сиригери хорунан ыллааһын искусства көрүҥүн быһыытынан сайдыытыгар Майрод Александрович сүдү кылаатын киллербит үтүөлээх. Клавдия Кузьминична бочоттаах сыннялаҥа тахсыар диэри клубка директорунан үрдүк таһаарылаахтык үлэлээбитэ. Ол кэннэ клуб директорунан үлэлээн ааспыттара Абрамова Любовь Афанасьевна, Наговицын Майрод Александрович, Брусенин Павел Гаврилевич, Томская Дарья Васильевна, Еремеева Татьяна Спартаковна, Колосова Нюргяна Михайловна, Александров Василий Васильевич, Петрова Анна Афанасьевна, Наговицын Александр Майродович, Кузьмин Николай Максимович, Иванова Анна Васильевна, Анна Федотова Сахяна Николаевна. 2009 сыллааққа үтө жылы проегінен нәхилек бітігер саңа клуб тұтылдан үліға кербіті. Клуб тұтутугар нәхилек олықтауқтара бары көқтақ күттіні ылан үстәқ үлі бар бұта. Бұ кәмге директорынан Федотова Сахяна Николаевна, бағалығынан Владимир Устинович Тимофеев үлілі біттірі. 2019 сылга Балагур нәхилегин хорын кыттылаақтара турорсан, клуб путугар Майрод Александрович Наговицын ата эңериллен анал беле ыяммыта. Билигни кемге Майрод Александрович Наговицын атынан культура кенегер директоринен Ульяна Юдовна Кузьмина үрдүк тахымнаахты үлели сылжар. Барыта 12 үлехет үлели хамсы сылжабыт. 2-тыгынча сүрбе сыл түмүгүнен Сака республикатигер бастын үлелээх клуб атын ылан 100-тыгынча харчынан премия ыллыбыт. Культура кийинин ихинен элбэх куругуактар, түмсүүлер, тахарылаахты үлелиллер.